Zamisli da si u filmu, zamisli da si filmski junak. Kakav bih htio biti? Pa bih htio biti najbolji, htio biti Superman, Batman, htio biti neki super junak. A šta taj super junak prolazi? Prolazi kroz teške stvari ga oblikuju i on postane bolji, postane upravo to što treba biti super junak. I taj lik se bilda. A ti si glavni junak svoje priče, svog života i želiš biti što bolje. Ko one igrice, kad sam bio klinac pa sam igrao neke igrice pa imaš onog nekog tamo lika i sad tog lika upgradeaš, nadograđuješ ga s nečim pa on postane jači, pa uzmeš bolji mač, pa jači, uzmeš neki magic potion pa postane bolji. Tako i sa sobom. Znači gledaš da budeš što bolji. Ako si trener, što bolji što se tiče znanja, što se tiče odnosa sa ljudima, što se tiče rezultata. Postaneš jednostavno vješti u tim stvarima. Znači jednostavno bildaj svoj lik. I opet kad ti se dogode neke životne, poslovne stvari, možda neki brodolomi, probaj iz toga i izaći jači. Znate kako ono, što je veći problem, što je veća tragedija, to je na kraju veći junak.